Tua ciang bel, tua competition a ding bel, na diet bel a strict mahmah kul ta ai bel. Tua numeite a awng ziahziah khong om hi lo ia, a leng na show ciang. He ama. Yeah, yeah. No mai mo, a moment up, nuam lo ai. You feel everything. Gotcha. You do one by one, you do it slow, and you feel like the squeeze, you know, the contraction na khong a. And the last tip, steroids. I'm joking. No, I'm joking. Now the last tip. Hello, i dam tek hia? Hih podcast panin ah hong muak ngiat ing ei. Kei ka min ahih leh Vanpi hi in ah, tuni hih podcast a ding episode masa penpen hi in ah, i podcast i bawlna a hang ahih a leh, i tulaitak ei mi teng lakah podcast khong zong tam om nai lo, tua khit ciangah a om sunsunte zong pen hih i bata i religion, i Pasian thu ahih kei a leh naingan i politic lam ci dan khong hi in ah, tulaitak kisam ka sak mahmah khangnote lakah khangnote i muhna ngaihsutna cih khong hi ta leh khangnote i tupna gelna cih dan khong maw, tua dan a tuamtuam kikupna ding tampi kisam lai sa ka hih manin ah kipankhia in ah, i tuni pen ka kipat masak cilcil ni pen uh hi in ah, kei a ding special guest, guest masa pen ahih leh Tang, Zo Tang Mungpu hi maw. Hello, lawm, dam maw? Hello, dam mai ngei. Hoi, hoi, hoi. Hey. I disclaimer khat ah Tang Mungpu pen hih a US ah a khankhiat pen sawt ta in ah, i Zopau pen ei zah a nal nawn lo, Zopau bel pau thei zong tel in ah, ahi hang a khat veivei Mangpau tawh hi leh kigen nopna pen kicing zaw maw, idea te siang taka kigen thei zaw ahih manin ah, Mangpau le Zopau pen helh kawmkawm ding, kihilh kawmkawm ding cih dan zong zasak ing ei maw. Lungdam ei, lungdam ei. Hepna tong huau. Na Mungpu, nang le nang nong ki-introduce ei dia. Kei ka min pen Mungpu Cin Sawm Mung pen ka minpi pen maw. Ka khua pen bel Thalmual. Ciang ken Nashville ah, Nashville, Tennessee ah kum 12 khong om ta. Kum 12 maw. Okay, that's very long time. Yeah, that's a long time. Ina, i nang Kawlgam ah, i Kawlgam ah suak mate? He, suak mah. Kawlgam ah suak, tua le Kawlgam ah kum bangzah dong om? Kum 5 khong e maw. Kum 5 khong maw. Okay. Tua khit ciangah nang i Kawlgam pan Malaysia pai mate? Hi mah, hi mah. Okay, Malaysia kum bangzah khong om na ia? 3 years khong bek e. 3 years khong maw. Okay. Nuam mai, tua hang Malaysia pan zong nuam mai maw, tua hang. Nang na pai ngen, nang na pai ngen na? Yeah, yeah, yeah. Kei zong Malaysia kum 5 khong om e. Hoi le, hoi le, he, ken nopsa e maw, the food is amazing. A ciang building khong pan maw, hoi mai. Yeah, yeah. Tua le nang US pen kum 8 kim khong a tung suak ding nai ve maw? He. Elementary lai khong a tung, okay. Ina i nang hih lamah khangkhia ci leng i na neu lai a nang i hobby te khong nong gen thei dia? Ha, aw la la la, he, ka neu lai a pen ka hobby khong pen bel tam khong nei lo keng e maw, nih khong bek. Tua pen bel gym a ciang, gym pen bel khat hi a, tua hang gaming pen e. Gaming pen he. Roblox khong na maw, League of Legends khong. Sport khong e na uk na le? Bang e? Sport khong na uk na? Sport khong bel ut lo keng e. Ut lo keng. Ken tua hang hi nuam ina, tua hang kei pen bel ka neu lai pen bel thau lo ka ca maw. Okay, tua le i dena na cih kigen zom tawh zom sawm ven ni ina. I nang na neu lai a thau pian ci leng mate. Tua pana i gym na hih nopna pen tua hang a maw? He, tua pen bel a main point hi mah maw, a main reason pen hi mah. Okay, okay. Nang le nang ki-improve nuam ci dan maw. Ina i tua le gym pen kum bangzah na phak khong a kipankhia na ia? Eighth grade khong a maw, middle school khong a hi mah. Okay, middle school khong a hi na. 13 khong maw, 13 years old dan a khong a. Tua le gym na hih nopna a thupi pen dena na ci dan a i nang le nang ki-improve nuam bek maw, ahih kei le a dang a tuamtuam khong a om hia? Do you have any other reasons, like, except from, like, being wanting to, like, improve yourself? Do you have any other reason, like? Okay. Yeah, I do. Apart from looks, like, do you have, like, do you wanna get stronger and stuff like that? For sure. Yeah, for sure. Ken pen bel ka tai khong ciang maw, ken gas out dan a maw, fast lua, kei 230 pound ka ciang maw. Very, I would gas out real quick. Kei zong band a om mah e maw, band a khong om ina, trombone khong kimawl e maw, amah tawh pitak khong, air khong kisam e maw. Huih dik tampi kisam maw. Kisam mai. Tua lai fit lo i cianga huih khong dik zo lo ci dan maw. Lawmte laka embarrassing pianpian ci dan maw. Hi mah, hi mah, hi mah. Okay, tua le nang, would you say you are a self-conscious person? Nang le nang na pumpi omdan zia, ahih kei leh mi lakah na omdan zia pen mite in koici ngaihsun tam ci dan khong na lung khong a kham zel hia, koici dan? Yes, I would say, like, you know, very self-conscious. Always try to, you know, I think your, you know, your personal brand na khawng is, like, very important. So I do think it is, I really focus on, you know, putting, like, how you carry yourself, how I carry myself, like, my dressing, that Yeah, the way you look and everything. Yeah, that's why you're looking good, man. Lungdam ei, lungdam ei. Yeah, hoih lua. Okay, okay. Tua dan hanga zong nang i gym pai a nang le nang na ki-improve nopna main reason pi pen zong tua mah hi ding ai ba maw, nang le nang a ki-improve nop. Tua pen bel tua mah hi. Okay. Tua a dang khat zong pen bel, you know, just, like, wanted to push my limit dan a khawng maw. Oh, oh, oh. Yeah. Okay, okay. Ina tua le i nang na neu lai a i themcik thau pian ci leng i body shaming cih hong, bullying cih na hong na tuak ngei hia na neu lai a? Tuak ngei lo keng e maw. Kei, ken pen bel mi khawng kilah maw, mi khawng tua hi sawm lai bel maw. Kei mi khawng kilah kai ca maw tua. Oh, amau nang gol nai cianga amau hong khoih ngam nawn lo maw, nang na lai cianga. Hi mah, hi mah. Okay. Okay, okay. Tua le gym pen middle school khawng a kipan ci leng mate. Tua lai a pen, tu lai lam dan a serious taka na kipan thei pah hia hi kei a le, explore pongpong maw ci dan, koi ci dan a kipan, na kipat lai lam khawng koi ci dan a hia? Middle school pen bel explore bek khawng e maw. Ken tawm khawng video khawng a, khawng YouTube khawng a, YouTuber khawng a en e maw. Ken maw hi nuam e a, tua hang ken gym membership khawng nei lo e. Maw tua khawng kihon a thei lo ka ca maw tua hang a. Yeah. A tua hang middle school pen bel not very serious maw. Okay. Workout, innkuan inn ah khawng a pen workout bek hi e. Oh, home workout khawng maw. Calisthenics dan khawng bek hi. Throwback 2020 pandemic workout te maw. Oh my goodness. Oh my goodness. Yeah, a kipan khempeuh abs workout khawng hi. Yeah. Hi mah. Abs deih cianga crunch khawng 50 vei khawng hi. Yeah, yeah, yeah. I got you. Tua pen zong middle school khawng a kei om lai tua na. Middle school maw, high school khawng a maw tua na khawng hi. Yeah, yeah. Tua le i bodybuilding pen tua lai a bel i tua zah ta consistent a pai nai lo ina ahi hanga, you know that's something that you wanna do long time ci dan maw. He, YouTube khawng, ken influencer khawng e maw, amau en, ken en kai ca, amau zong bodybuilding journey khawng ken zong amau en e. Ken zong hi nuam. Tua hang a. Okay. Tua le nang i tua lai a na influence a na deih mahmah khawng kua khawng ei a, nang i na follow, inspiration na lak khawng? Inspiration pen bel, hih pa pen, a min pen bel Anthony Mantello hi e maw. Oh, oh. Anthony Mantello. Aman in a neu lai khawng zong kum 18 maw, dan a khawng a hi e maw, bodybuilding pen bel. Young pian ai cianga relatable zaw maw, ei a dinga. Okay, okay. Tua dan hi le i kum bangzah khawng a gym pen serious taka kipan na hia? Serious pen bel sophomore khawng, junior khawng dan a, ka high school a maw. Oh, oh. Around that time e. Oh, oh. Around that time. Ken sophomore pen bel na sem ka ca maw. Okay. Gym a khawng pai thei, gym membership khawng pia zo ta maw. Pia zo ta he. Mawtaw khawng hawl thei ta maw. Hei mai. Okay, okay. Tua dan hi le i na kipat cil lama mate i bangci ding hiam maw, hamsatna khawng na tuah khak khawng a om hia? Like challenges dan maw na kipat cil lama? Ken pen bel high school ka hih lai pen bel ken nei lo keng e maw. Om lo khol lo maw. He, ken pen bel na sem bek, a sang pai na sem, a tua ciang gym a pai nuamsa ken. Nuamsa le nai ciang a om vet lo. Yeah, it's like, this is what I wanna do for the rest of my life. Hi mai, hi mai, yeah. Gotcha. Long time ngiat a kipan maw. Okay, okay. Tua mah a i nidang na kipat cil khawng a e le consistent zo lo ina na khat quit zel cih dan khawng a om kha hia? Om mah e maw, tua pen bel sophomore ciang, sophomore year dan khawng a maw, tua pen hi mah e. Tua hang a ken ka cih pen bel junior dan a, that's when I started taking it serious maw. Oh, oh. Sophomore dan khawng pen bel ken improvement khawng mu vet lo ka ca maw. Kha veve disappointed pian maw. Okay. Okay. Tua dan hi le i tua serious pian a na train kum junior kum lam khawng ciang ci ni ei. Kal khat a ni bangzah khawng train ei a? 5 days. 5 days a week. Yeah, 5 days a week. 5 days a week. Okay. Every day, every day, no break maw. Nuam lua ca maw, nang zong thei mate. Yeah, yeah. Na improvement khawng na mu ciang nang pen, oh my goodness, nuam lua ei. Oh, kici kei, man sung khawng a kici kei cia maw. He, hi mah. He, nang na Instagram khawng mu ngei, nang ka ha lua te maw. Lawmte kiang khawng a, yeah. Feel this? Mama, mama. Yeah, yeah. Tua i result i muh ciang a ki serious semsem ci dan maw. Okay, tua lai a na diet khong e le, koi ci dan diet dedicated taka na nei hia, ahi kei a le koi ci dan na diet dan limlim? Ka diet pen bel, ken junior year khong a pen ka diet khong thei na lo keng a maw. Oh, oh. Ken ka focus pen bel workout bek a maw. Oh. Nuamsa ka ca ken hi bek a. You just eat good and you just work hard, sleep good. Sleep good kei, sleep good kei lua ngei. Not so good. No, no, en tua pen bel, koi maw, muscle khong na deih le maw, no, na sleep pen bel prioritize ko le. Yeah, yeah, very important. Very important ma. Yeah. 'Cause you build your muscle while you're sleeping. Yeah. Very important. Okay, tua le i transitioning to na high school man lam ciang a maw. High school na man ciang a nang higher education khong na pursue na, college khong na pai sawm na? College khong bel pai sawm lo keng a maw. Oh, oh. Ken ka high school om lai pen bel ken tua dan khong a na sem lam lo e. Oh, oh. Career dan khong ken deih lo, ken entrepreneur hi nuam e maw. Oh, oh. College khong pai kei sang a nang le nang a business khong kipan nuam ci dan maw. Entrepreneurship. Ken thei lo keng na, tua hang ken tua bel path pen ken kia pen deih e maw. Oh, oh, oh. Okay, you know, entrepreneurship ci pen i thei kei a le i bang ci ding hiam maw, tamayo cia nasep khat semsuak ci dan hi lo in a, ei i idea tawh, ei i lampi khat zong in a, ei i business ci dan khat kipan ci dan maw, mi sep ngei lo sem ci dan, sipuai ei le ei kipan ci dan maw, ci dan hi in a, tua lai high school na man khit a bel tua dan na passion, na path ding dan thei lian nai tak lo mate, tua dan career ding a. Thei lo, thei na lo e maw. Okay, okay. Tua hang ken tua pen bel, ken ka thei pen bel, ka life ka thei, ka deih pen maw, ken tua pen thei e. Ciang tua pen in career pen khong ka hi ta, ka hi le bel maw, pe thei lo ding e maw. Ken tua pen thei ka ciang. Oh, oh. Yeah, tua pen tu laitak kei muhna dan a hi la zong hi lam a khangno a tamzaw, like, it's very hard to find your passion with capital P. Like, i neu lai hi le, i neu lai a bel i nu le pa khong i music khong i sinsak thei ahi kei a le, bawlung khong kimawlsak thei in a, you probably are, like, good at it, you know. Ahi hang a, na passion taktak pen bang hiam cih pen hamsa e, you know. Yeah, you gotta find it, you know, you gotta, Exactly. Gotta keep testing, gotta keep finding it. Yeah. Na khat, you can barely decide what you want to eat for breakfast and they ask you what you want to do for the rest of your life, ci dan e. Yeah, yeah, haksa e tua pen bel. Yeah. Yeah, tua dan hi le i college lo, high school na man ciang a, college kah nawn lo ding, higher education pursue nawn lo ding cih decision khentatna pen maw. Na khentat pen nang a ding a risky hia, ahih kei leh na family lam pan a objection khong a om hia, like college kah ve cih dan khong nu le pa lam pan hong sawl khong a om hia? Risky mah maw, tua hang a, ken, khoi maw, khoi ca ci ding ka. It's two questions, so let's start with, like, when you make the decision to not go to college, like, do you feel, like, risky? Do you feel like, "Oh, I'm doing a big mistake"? Yeah, I would say for sure. But, you know, I wouldn't say I was, like, scared at the moment, you know. I just, it's so weird. Like, I always, like, I was working too, and I always vision myself, you know. It was like daydream dan a maw, ka nasepna khong a. I always, like, knew I wanted to do that path. Even though, even still, right now, I'm not at the point where I want to be. Tua hang ken pen bel, I know I'll get there. But you see the path that you're going to take. Yeah. Yeah. 'Cause high school cih lai hong pen tua dan a path pen kimu nai lo eh. So, like, especially for a lot of people, like, tua dan a college pen traditionally, college khong pen pai kei leng pen, you're not gonna get a good career, good salary cih dan a kingaihsun ahih ciang a, sometimes it might seem a little risky, you know, tua dan ahih ciang a, tua lai. Amau lau ahih ciang a, yeah, yeah. Tua dan ahih ciang a risky thei. Tua le i, tua decision na bawl ciang a i innkuante khong pan a objection khong a om na, like, relative khong cih dan? Om lo kei a maw. Amau in, yeah, my dad, around this time, my dad, you know, he's, amah om nawn lo a maw. Ciang, ka nu in pen bel, amah zong, she doesn't really know much. Oh, so muang mahmah le maw, na ut dandan ci ziau le maw. Yeah, she just knew I was, like, working, you know. Yeah. So, yeah. Good thing you're not a bad boy. Yeah, zu khong, yeah. No, no, no. Yeah, yeah, I got you. Tua le i, Na career pen tu laitak na nasep pen koi a sem na hia le? Tun pen bel Amazon khong a na sem maw. Tua hang Amazon khong hi na motor khong a zuak e. A side a pen motor fix in a motor khong zuak mate. He, ina tua pen bel ka business e. Aw, aw, aw. Tennessee, Nashville a om Zomite thei ding a hia Tangmungpu in hih motor a luite khong puak kik in a, a lui cih ciang a, a sia nepnap cih khong hi lo maw. Motor accident sate cih dan khong a man puak kik in a, a hoih mahmah ding a bawl kik in a, tua pen a kiman theithei ding a zuak kik. A diakdiak a ei mi khong ahih leh muanhuai mahmah maw, hong khem ziauziau ding cih dante hi lo, muanhuai mahmah. Tua khit ciang a ei mi khong zong discount khong zong hong pia hiam thei lo maw. He, pia thei mah maw. Ina motor khong i na deih vua leh hiah motor secondary motor cih dan mate. High school a mansa i tate naute motor masa penpen ding khong deihsak cih khong hi leh hiah Mungpu na hopih vo maw. Phone number khong zong den ciang na kikoih ni. Lungdam ei, lungdam ei. Okay, okay. Tua le i na khat i na bodybuilding lam pai kik ni ina high school khit ciang a bel high school sangkah nawn lo nai ciang a bodybuilding lam gym lam pen focus zaw semsem thei ding na ve maw? He. He, ken zong gym khong na pen bel, ta pen dong sang pai lo na tawh gym khong pen bel ken influencer khong hi na me. Aw, aw, aw. Okay. Content khong zong hih pianpian na ia, tawm vei. Tawm, tawm bel hi mah maw. Aw, aw. He, video khong bawl ciang a. Yeah, kong theihna na content te pan e. He, aw maw. Instagram khong a reel khong pan a, yeah. Hi mai. He. YouTube wa zong, ken zong YouTube khong na hi sawm e bawl sawm. Aw, aw, aw. Okay, okay. Tua dan hi leh i nung a nang nungkum sunga nang bodybuilding competition khat a a khatna ngah cih dan khat za veng aw. Tua tawh kisai nong gen thei dia. Tua competition pen classic dan a ia? He, classic physique a ciang men's physique a ken nih khawm ahi. Nih hih khawm maw? He. Okay. Tua pen koi teng a ia na hihna pen? Classic physique pen Alabama khong a hi a ken. Aw. Alabama, I don't know the specific. Men physique pen zong tua teng mah mate, kibang mate. Men physique pen hi lai. Aw, hi lai a maw? He, innkuan a he. Aw, okay, okay. Tua hi leh tua competition te na kidem nading a maw? Hong inspire om na hi kei leh nang bang hang a tua teng kidem nuam? What makes you want to go to the competition? What makes you want to compete? You just want to push yourself or like ahi kei leh achievement na khat nuam maw, cih dan maw? He, ken biggest thing is, ken gym a paipai na maw, tua hang ken I never seen, like, the body, my fullest extent na maw. Abs khong nei na lo eh. Tua bangmah khong nei na lo. I never seen myself, like, very to the max that my body can do. Gotcha. And that was my biggest motivation. I wanted to see, like, you know, what I look like. Yeah, you know. What you're capable of. What I'm capable of, yeah. After pushing yourself all the way. Yeah, yeah, I got you. Zong hoih peuhmah ci, tua lai ngen Hong Kong a en ziahziah. Oh, hi pa hat tak e. When you show them legs, bro. Yeah, he, ka legs pen tua numeite a awng ziahziah khong om hi lo ia. A leg na show ciang. He, ama, yeah, yeah, yeah. Alabama, he, ama, yeah, yeah, ama. Yeah. Legs na numeite. Ooh, ci ngaingai e. Yeah, no mai maw, a moment ta pen, no mai. Yeah. The first one ta pen bel. Ina tua le i tua competition na kipat ding a maw, na ki prep dan pen koici dan khong ki prep na ia? Biggest thing pen bel coach khong ken nei a maw. Oh, oh. He. Coach pen nang hai a ngiat maw, hi kei le na lawmte maw? He, ka lawmte, ama ka lawmte maw. Lawmte hi na, na sem na pan. Oh, oh, hiang diet khong thei ci dan maw? He, ama pen zong competition khong hi khin ta maw. Oh, okay. Nga khong guk vei khong dan a. Oh, okay. Experience khat maw? He. Okay. Ina coach tawh i kipan maw? He, kipan mah. Okay, tua le i training lam themcik in depth pian a lut ni in la maw? I tua competition a ding pen i kal khat a ni bangzah khong ki train a? Monday to Saturday khong 6 days. 6 days a week maw? Ina 6 days, 3 to 4 hour na. 3 hour khong na la maw. 3 hours. Yeah, 3 hours every day. Ve, ve. 3 hours lifting maw, hi kei le cardio tawh zong kigawm maw? Cardio tawh zong, cardio pen bel 1 hour khong a. Oh, okay. Okay, okay. Mu zel mah ngei tua treadmill man khong na post te khong. 30 minute pan kipan a tua hang ama 1 hour khong na maw. Okay. Yeah. Tua le Tua ciang bel, tua competition a ding bel na diet bel a strict mahmah kul ta ai ve maw? He, strict, strict mah. Okay, diet pen koi ci dan, koi ci bawl na ia tua le tua competition sung teng? Very simple eh maw. Nang meal prep maw? He, meal prep, meal prep mah. Oh. He, chicken rice a kha mah maw. Chicken breast and broccoli. He, a ciang ground beef khong na la, ground beef, ground turkey, yogurt khong a maw, yogurt te khong a. Oh, oh. Yeah. And is there certain foods that you avoid, like na nek loh khong, like nidang lai a na nek in a, ei hang a tua na diet ciang na nek loh kei ci khong om na? Om mah. I would say it was my creamer dan maw, coffee dan a khong kibawl dan a khong a maw. Oh, oh. He, ken pen maw coffee duh a maw. Oh, oh. It's like coffee is my favorite thing. So I had to, like, give away my coffee, my sweet coffee. Oh, extra sugar maw. He, extra sugar ciang hoih lo a, na ding pen hoih lo a. Yeah, yeah. Do you feel like it's a big sacrifice? Like, hi give up ut kei tak i ngei, ai kei le, it's like pretty minor inconvenience. I try to ask my coach maw, ken ka koi ci da ci. Yeah. Can you, like, you know, play around with it? Tua hang a man in, I could do it for a little bit, right? But once it started getting serious, like, I'm on lower body khong, lower body fat a khong a, kikhol ko ta. Oh. Yeah. If you want the maximum result, you have to sacrifice it. Yeah. But it's worth it at the end, right? He, yeah. He, sacrifice pen maw. 'Cause if you don't sacrifice and, you know, you don't give it your all dan maw, you'll see when you're in the stage dan maw, mi ten zong thei ding, nang zong thei ding a maw, you didn't push yourself dan a khong a. Gotcha. Nang, if you put mediocre work, you're just gonna get, like, some very mid physique, right? Yeah. At the end of the day. 100%. Yeah. Sacrifice zong bel tam veve ve maw, ina, i nidang lai a na enjoy sa khat pen totally give up ding cih pen bel i sacrifice bek hi lo ina, discipline zong a liat mahmah kul e maw. Ina, i nang tua na competition a ding na prep sung teng pen bangzah sawt pak a le, how long was it? 4 months khong. 4 months. 6. Okay, 4 to 6 months. Yeah. Okay, tua sung teng a pen tampi give up ci leng mate, tua nang i discipline pen koi ci dan a nang le nang ki discipline na ia? Ka biggest drive ta pen bel ken disappoint om lo a, kei ka coach a ciang kei zong ken disappoint om lo. Okay. Bang hang hiam ci le, nang in na work khong, na discipline khong, an khong maw. If you don't eat, like, what you need to eat every day, it will show when it's, like, show day maw. Yeah, exactly. Nang, you'll know, like, everybody will know, like, yourself, your coach, they'll know, like, you know, if you cheated on your diet, you know, if you don't, like, give it your all. So that was, like, my biggest, you know, I have to do it, I have to do discipline, like, you know, I was scared. Yeah, yeah, yeah. So totally. You set yourself for this competition, this goal, and you're going to achieve it. And in order to do it, you have to either, like, do it the right way or, like, you know, yeah. Yeah, that's what it's not gonna show at the end. Yeah. 100%. Yeah, that's what kept me going, you know, 'cause I always already, like, booked everything. I already, like, bought the tickets, you know, and it's like now I have to be consistent with it, or when it's show day, hey, if you do it, then it will show. Yeah. So exactly. Ina tua hong cihte pen i amah le bang hang a hih a competition a kidemna sung teng a pen hih bang a i hamsatna tampi thuak a hih zo hiam cih leh i amah le amah i a kamciamsa khat hih bek tham lo a, a lawmte, a huhte, a coachte khong zong om ngeingai ina, tua bang a na khempeuh a hih khit ciang a i hih zo lo, kingah lo cih dan khong hih nuam lo ahih ciang a maw, deihtak a hanciam ina hih cih dan suak ve mate. Ina i nasia veve ei, tua lai khong i na quit nopna lungsim khong om hia, hamsa lua, hih bel hamsa lua ta, hih zo nawn keng cih dan na ngaihsut kha khong om hia? Tua pen bel ka second show ka hih ciang pen bel he. My first show pen bel nuamsa maw ken. First show pen tua Alabama pen maw? He, hi mai. He, first time ai ciang tua pen nuamsa. A tua hang second show pen bel, that's when, you know, I'm like, ka hih nopna, ka hih nopna kong ci ci ka lungah, ka lungah. Yeah, yeah. 'Cause competition and working out is two different thing, right? I working out ciang pen ei i ut dandan ki work out ziau thei lel ina. Competition ciang a pen hih i strict mahmah kul mate, i form dan khong pen bel hoih takin hih kul a. I learned a lot maw, ka coach in pen bel, amah pen bel very obsessed with the gym ai ca, tua ken a hih dan khong a maw, a workout dan khong a ken slowly dan khong a learn a. Okay. Tua le na training mindset dan zong kikum vet ni la. Yeah, it's very different, very different. Gotcha. Na train ciang a i nang koici dan i, koici dan train na ya, like full range of motion, till failure, like all in ci dan a train maw? Yeah, it's very different, actually, from what I used to work out on. Ka hih dan pen maw, kiman, it's like different a maw. Kilamdang maw. And let me know too, like if it's different for you. When I was competing, I would only do like two sets. Oh. Two sets and two sets of like 8 to 10? No, like 12 to 16 dan maw. Oh, high rep maw. High rep, a ciang, you push yourself, you know, you push yourself to the max, like hypertrophy la maw. Yeah, yeah. Achieve dan a khong. Okay, okay. Tua dan hi le i na split pen koici dan, push pull leg mah hi maw? Ha, push pull leg hi mah. Push pull leg, PPL. Okay. PPL, all the way, yeah, PPL, PPL mah. Okay, tua le i na exercise te, nang i favorite exercise te. Ooh, okay, let's do it like this. Na muscle group khat ta maw, push day bang hi le, push day a ding exercise bang teng nuamsa. Like nang i staple teng ci ni. Okay, staple pen bel, chest day pen bel maw, incline bench. Incline bench, yeah, incline bench. A tua hang incline bench, a tua hang dumbbell tawh. Dumbbell tawh maw? He, dumbbell tawh nang range of motion pen tampi tak kingah thei maw, hi dan a khong a. You can go more down. Yeah, I think CBum likes dumbbell too. Yeah, that's good. Yeah, yeah. Yeah, yeah, it's like the best for, you know, building that upper chest. 'Cause with the regular bench press pen maw, na range pen maw, kikhawl le. Yeah, yeah, yeah. Dumbbell tawh nang, you know, kipaisuak thei lai maw. Yeah. Yeah, exactly. So yeah, I would say for chest is that. And for pull day pen bel, a machine lat pull down hi lo, hi dan khong a, it's like a single row dan a maw. Oh, cable row dan pian maw. Cable row, ha, single row dan a. Oh, oh. Ha, tua pen bel nom a, you feel everything. Gotcha. You do one by one, you do it slow, and you feel like the squeeze, you know, the contraction dan khong a. Mind muscle connection khong a vekpi a kina khat thei maw. Ha, that's like the most important thing I would say. You know, that's why people always say, slow down, khawl lo maw, like really feel that muscle dan a maw. You work, really feel that muscle like it's getting worked on. Yeah. So. Tua bel themcik advance pian ai ve. Themcik advance lua bel hi lo in a hi anga beginner te a ding mind muscle connection pen ki feel thei lo nai lo e. Kei zong ka hanciam laitak maw, tu laitak hih ci la bel kihih ziazia in a, you just feel the soreness and that's it. Yeah, you just feel it. I know what you mean. Yeah, tu lam ciang a bel themcik hih lat pull down khong hi leh, lat khong hi ci dan i hih suk ciang a, a contract khong ki feel thei ngiat e. Tua hi ciang a tricep push down ci dan khong hi leh, hih i tricep i flex dan khong, a contract dan khong ki feel thei zaw deuh e maw, i muscle. Like i target pen tricep hi leh, i arm khong in take over nawn lo ci dan e. Yeah, for sure. Tua bel beginner mistake maw. Hi mai, hi mai, nang form na khang hoih lo ai sa maw tua. Yeah, yeah. Hi va ke. A tua ciang, koi maw. Nang zong, you don't feel it. Bang e? Leg tawh kisai. Oh, leg tawh mate, leg tawh. Yeah, leg. Ooh, haksa i tua pen bel. Ko ken hack squat khong tua pen hi ka ciam, hack squat a tua ciang, leg extension da. But I would say ka favorite pen bel leg extension cut. It's like one by one, right? It's like the little leg extension. And that, me and my coach, we always like, you know, we always push ourselves to the limit. Oh. And it was like so fun because every time you would get out, your leg would be shaking dan a maw. No ma, tua pen bel. Yeah, that was, yeah, you can see me smiling. Nom, nom lo. Bro. Push yourself on leg day, nobody call leg day fun, bro. Except for this guy. Yeah, I like it. I like it. Yeah, it was fun, bro. Just like, you just shake, you know? Yeah, yeah. Leg day ciang, kei a ding ciang, squat khong hi leng. It's so good, but I hate it. Hamsa in a, but you can feel all your muscle working together. I khe bek nangawn hi lo, i nung khong zong stabilize kul a maw. Yeah. Oh, hi ciang, I hate Bulgarian split squat. That good back, you know, so you don't break your back. Yeah. In a tua sung teng form khong zong i technique khong zong strict mahmah maw, tua sung. Strict mahmah, yeah. Yeah. Very strict. If you don't, yeah, I think that was like the biggest thing that I learned when I was competing and being a professional bodybuilder. Not professional, but yeah. Semi-professional, yeah. Semi-professional maw. It was like getting that training properly, getting the right training. I see. We practice on the form for, like, a whole, I would say, like, 2 months, you know, getting it right. And once we got it right, that's when everything started, like, the muscle mind connection dan khawng maw. Yeah. You feel it. Yeah, form is very important. A diakdiak a i kipat cil ciang a pen, especially, like, the younger audience, like, they care about what people think. So, like, heavyweight khawng tawh kipan nuam in a, form khawng hoih vet lo e maw. Weight, weight. Yeah, yeah, yeah. Bench press khawng pam, khawng hi sam a. 185 khawng hi sam in a. I ciang khawng hi ziau in a pai kik pah maw. Full range of motion hi vet lo, yeah. Tua dan gym khawng a zong kimu thei zel e. A diakdiak a tun New Year resolution na te khawng ong lut leh. Tua dan a kipan zel. Kei Planet Fitness a pai lai kai ciang a maw. Amau zong tamtak thei lo kia tua hang amau nuamsa. Yeah. A form khawng tua ci dan a kipan cil a tamzaw bel tua dan hi mai. Ahi hang a, a weight heavy en lo zaw ding in a, a light weight tawh technique, a form man tak a kipan zaw leng injury zong save zaw mate, injury na khat zaw tua hi ciang a i muscle growth zong tamzaw ci dan hi mate. Tamzaw mai he. Ken ka training style pen different lua maw. I used to go heavy five sets da khawng a, hi sam a ciang. I used to do a lot of, like, one rep max khawng a maw. Like, 1 RPM dan khawng a. Power lifter te i hi dan pian a maw. A tua hang tua pen bel bodybuilding khawng pen bel tua hi vet lo a. Okay. Amau in more focus on the form, a ciang hypertrophy dan khawng a sawm bek a. Yeah, yeah, yeah. Hypertrophy lam ciang a pen, scientifically hi leh 5 to 30 ranges. Kei a ding mah hi leh 8 to 12 khawng pen sweet spot lian e. 8 to 12 kim khawng hanciam in a. Failure dong a maw. Tua pen man mah, you just gotta make sure, you know, you go heavy, you know, around, like, those reps, like 8 to 12 reps is, like, what your body can do. Okay, okay. Interesting. In a, tua sung teng a i na competition sung teng a mate. Physical na khat bek, physical change bek hi lo maw. Pumpi khantohna bek hi lo. Lungsim lam pan mental na khat khawng, mental changes khawng zong maw. Tampi om na, like, beyond physical changes, like, how has this journey shaped you as a person? I would say the biggest mental pen maw advantage that it gave me was, like, you can do what you set your mind to, you know. It's like, Ah, I like that. Yeah, I was already, like, you know, I was already, like, believed in, like, you know, my destination, like, what I wanted to be, but a proof that I, like, I've done it. And since I've done it, you know, I'm like, okay, I can conquer the world now. Yeah, I totally get that feeling, bro. Like, once you, yeah. Yeah, you can do anything. So It's like you're like the Alexander the Great after conquering Europe. I know, but even though we don't fight anymore, maw, we fight at the gym, maw, we fight the weights. So you really have to be the best. You really have to be obsessed with, like, everything, maw. I trained under my coach, and he's very obsessed, and I could tell the technique, everything. And, you know, he knew what he was doing that maw, to the max, to the T. And seeing that, I realized that, you know, you gotta really, if you wanna be great, then you gotta be obsessed with, like, everything. Gotcha. Yeah, that one thing. So. Gotcha. Hanciam na khat i hih ciang a tua i hih khat pen a pian mateng a hih suak ding cih dan maw. Yeah. Yeah, that's what I would say I took away. You know, it's like, if you wanna be great, then you gotta be crazy about it. Yeah, yeah. Delusional, you know, you gotta be delusional. Yeah, yeah, yeah. Totally, yeah. I na khat, kua maw le khat in a cih khat zong om. Like, if you want one thing and if you really want it, if you go all in and, like, pour everything that you have, like, you're gonna get it no matter what. Cih dan khat maw, hanciam leng. I, okay, in a, tua leh mental lam pan e, mental lam hamphatna khawng, benefit khawng a tuamtuam a omna hih competition hang a. Yeah, I would say, like, for example, it was, like, this week, you know, like, the mental benefit was, like, I've done it already, so I know I could do it again. Yeah. You know, you just got it, and you just know your limit, you know. I would say don't set your limit, but, you know, you know you can You know what you can do. Yeah. Yep. So that was, like, the biggest thing I would say. Okay, okay. Tua leh i, tua mindset le lesson na learn te pen, can you apply them outside of bodybuilding? Tua hih bodybuilding gym sung bek hi lo maw. Hih na kidemna a tuamtuam hanga na theihna, na ngahna te pen hih nang i nuntakna sungah zong na zang thei, zat theihna khawng om na? Zang thei mah, zang thei mah. Again, I would say the biggest thing that, you know, I use from my bodybuilding competition was the discipline, but also, like, the obsessed, you know, being obsessed. And that is, for example, I sell cars maw, ken mawtaw zuak e. Ciang, it's like a whole business to it, you know, like the numbers, how you count. For example, in bodybuilding, you really gotta learn how to, like, count your calories. You really have to, you know, to the T dan a maw. Like the oil, the spray, you gotta know everything. Yeah, yeah. And with cars, I sell cars, so I have to do my numbers correctly, you know, to make the most money. I have to be strict with my budget dan a khawng a. Oh. So I would say that's the biggest thing, being disciplined. So I do it, like, the same way every day. And then being obsessed to the point where, like, you know, little things, I always account for little things. Yeah. So when you sleep, you dream about it. When you wake up, you think about it. When you're brushing teeth, yeah. Yeah, 'cause it's the way, you know, I know, like, that's, like, my way, you know, that's gonna get me to that point. Yeah, yeah, that's kinda like your mantra of living in a sense. Okay. Ina tua ang cihte pen i hih bodybuilding competition a kidemna hanga i hamphatna a ngah i nam nih pen, nambat khatna ah discipline, nambat nihna ah i na khat obsess cihna, obsess cih cianga tua na khat bek lunggulh ngiat maw. Zingsang tho le tua mah ngaihsun, zanlum le zong tua mah a mang sungah man maw cih dan ina. Tua hi cianga discipline cih cianga pen tua tuni tua ci e, tua ci e cih dan hi lo in na ahi khat pen pongman taka hih suak mate cih dan i tum zel, dawk zel cih dan hi lo ina i pongman taka sem suak ina tua pen hih gym sung baka hi lo, tu laitaka mah bang hileh a nasepna mawtaw zuak bang hileh mawtaw zuakna khawngah zong tua dana i na khat pen en tiuteu a sem ngiat cih dana maw, tua pan hamphatna teng tampi ngah cih dan hi mate. Yeah, you can use it, you know, discipline pen bel, you can use it everywhere, you know. Like, it's not, it's only for one thing. So totally. Tua hi cianga zong online khawngah gym pen pai leng i tampi a ci physical changes sanga mental changes zong tampi kingah a ci, depression khawng pen gym in cure sak cih dan khawng pen tua khawng zong hi a um kai ve maw. Like discipline taka i na khat i hih pen ei i daily life khawngah i zatkhiat theih cianga zong tampi ei i mental na khatnate pen tampi hong huh e maw. For sure, yeah. Yeah. Okay, tua le i na bodybuilding pen nungkum a classic physique le classic le male physique mate na kidem pen. Classic physique a ciang men's physique. Men's physique maw. I classic pen a khatna ngah ci na ia? A khatna pen bel a thum ngah tua pen bel. Oh, classic pen a thumna ngah maw. Tua pen bel Alabama. Alabama maw. A tua men's physique pen bel ken khat ngah. Nashville a khatna ngah maw. Nashville. Yeah. Music City. Tampi lakah maw. No mai maw. Yeah. First place. Yeah, I wanted to do it again maw, tua hanga. Third place ngah, tua hanga. Tua pen bel ka main show pen bel Music City men's physique pen hi nuam e. Oh, oh, oh. Yeah. Tua hang classic physique pen bel testing dan khawng a. Oh, oh, oh. Yeah. Okay, okay. Hoih mahmah ei, na khat. Ken zong pakta mahmah ing ei, mi tampi teng lakah kidem hi lai maw. Ei mi teng lakah tua banga nong, ei mi teng nong represent theih ci mai ni, ei mi lak pana tua dan ahi thei khat a om zong maw. Yeah, I try to. Yeah, I try to, I think that's why I got, like, the shorts that I'm on. Like, the same, it was, like, try to get the color for our flag. Yeah, I wanted the white one, but they didn't have the white one, so. Gotcha. I see. Yeah. Tua dan zong hoih e. I ei mi teng lakah tu ciangciang pen, ei mite pen na limlim i hih cianga pen bangci ding hiam maw? Ei i comfort zone khata om ina, ei i hih theih ciang hong banga kihi ina bang hiam maw? Ei ukna a tuamtuam, ukna tuamtuam nei leng hoih e maw? I specialize ding ina ei i field takah tai leng pen tampi phattuamna ngah ding e. Gentehna nang i bodybuilding bang hileh tu ciangciang hih lam hongah tua dan professional level a a tai zo pen tam lua nai lo e maw, kei theih ciangciang. Ina ka theih loh zong bel khat le nih khong om sam in cin, but like nang bang hileh kei kong theih teng lakah the first one, like, who actually pursue bodybuilding professionally, semi-professionally. So that's really great to have you representing the community. I know a lot of people, yeah, khangnote khong maw, different field ah khong amau zong hi, music khong a la maw. Yeah. Music bang hileh ei mi lakah overall liang kik piansa e, kei bang maw, like, everyone is doing music or, like, soccer, but, like, professional taka la a tam lua la kitai zo lo ci dan maw. Tua dan sanga ei ukna takah pai leng zong hoih ci dan maw, tampi. Okay, ina i na Zotang kidemna lam pai ni la. Okay, Zotang pen nungkum a kidem mate. He, nungkum a. Nungkum a kidem ina tua Na kidem nading pen bang koici kipan na hia, bang hanga kidem nuam? Ken, the first one, hih lai hi e, innkuan a maw. Yeah, yeah, Nashville yeah, hi na. Nashville, ZIT pen maw. He, ZIT he, ken hi na. I didn't expect to go pen a maw, oh, Tulsa pen maw. I didn't expect to go there because we competed, and, you know, I got, like, second place over there. Yeah, yeah. And I didn't expect it to go, like, to that Tulsa place. I see. But let me get to the point. What made me start was, ken culture pen maw, ken mu nuam e. Yeah, I really want to experience and see a lot of our people. Yeah, yeah. And that was, like, my main drive. That, yeah, you can see in the interview, you know, I was like, "Oh my goodness." Maw, hoih sa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, Tulsa pen maw, lian e maw, ei mite tam lua ciang a, yeah, community lian cip takpi, yeah. A business khong amah vek pen tam lua e maw. Yeah, it was, like, my first time realizing that there's, like, a lot of Zomi people maw. Everywhere you go, it's like, there is, like, Zomi people everywhere, yeah. A store khong zong pen. Yeah. Yeah, tua mainly pen ei culture participate nuam ci dan tua na hanga kipan maw. Okay. Yeah, that's the main reason why I went to the trip to Tulsa. Zotang a maw, yeah, kipan maw, okay. Tua hi Zotang a ding na kidemna a nang a ding mate. Hamsa penpen challenge dan, obstacle dan a om na? Om mah e maw, ka Zopau pen bek. Ka Zopau pen. Yeah, maw, Q&A hong dong ai ciang a maw. He, I try my best maw. Yeah, ina. Tua le, tua a dinga na kisin, did you, like, practice anything in particular? Did you prep anything in particular for the Zolia Zotang competition? Yeah, practice mah, ka u in hong hu e maw, question te khong. Zopau ding te khong maw. Zopau a he. I practiced a little bit, yeah, that was the biggest thing I would say. Just try my best, like, you know, to learn it. So. Oh, tua Zotang a na kidemna tua ZIUSA a pen, Tulsa a pen, i second runner up mate. Second runner up na sia lua, Tennessee representative. Yes, sir. Yeah, that was fun. No, my ata ban bel. Okay, okay. Tua hi le i, would you say your Zomi got better after that? Na Zopau pen tua khit ciang a khangto zaw, hi ci thei dia, na khangto zaw na? Ooh, haksa e maw. Ken ciang understand khong thei e maw. Na pau ciang ken lo thei, I know more na maw. Tua hang ka pau dan pen bel the same, I'll say the same. Fluent lo nai lo maw, yeah, tua fluent zapi a. Yeah, okay. Yeah, 'cause I know Zopau a pen bel a certain way dan khong maw, tone a khong maw, ci dan pen bel. Thei ka ca. Gotcha. I see. Okay. Tua dan hi le, what's next for you? Tun nang na khat i high school man khin, i competition khong zong pawlkhat kidem khin, zo khin hi lai. I Zotang khong zong kidem khin ina, tun na mailam na plan ding bang khong om a hia? Become the wealthiest man alive. Yeah, let's go. But yeah, I wanna be, I do wanna become, like, I wanna change my, you know, family history. Okay. So I wanna be the first, like, multimillionaire in my family. Yeah, let's go, man. Set up your legacy. Yes. Yeah, the first one, you know. Okay, sumhau hi ngiat ding maw. Yeah, sumhau, business tua hang sumhau hi ding. Freedom, freedom zong maw. Yeah, financial freedom ngah ding maw. Ina innkuan sungah million na suak masa penpen ding mate. Okay, yeah, that was, na sia lua. That's the plan. Plan table na sia ei. Thank you. Lungdam ei. Okay, okay. Tua dan hi le, okay, do you have, like, any general advice for people who wants to get into fitness, exercise khong, gym khong a kipan nuamte a ding maw? Advice na piak theih khong a om dia? I have a few. I would say, you know, you don't have to start at the gym, you know? Yeah. You just gotta, you can work out at home, you know, do some sports. Yeah, especially sang naupang khong right nei lo khong hi le zong maw, yeah. Yeah, that's what I was struggling with when I was young too. But, you know, I just did some push-ups. And once I got the money and I was able to drive, I started going to the gym. And I would say, Second thing is, believe in, like, believe that you're gonna get to that point, you know? Especially for fitness is very important because it takes so long. Yeah. You know, so, like, to see your body change. You could, like, start doubting your process. Yep. Yeah. You're like, "Oh my God, why does it take so long?" So believe in the process that will take you there. And, you know, bodybuilding is about time. So don't compare yourself to, you know, other people. You're like, "Oh my God," you know, it's like it all depends on, you know, like the genetics too. Yeah, yeah, yeah. How fast you gain, like, the muscle. So time, I would say, be patient. And the last tip, steroids. I'm joking. No, I'm joking. Now the last tip is the workout, you know. You really have to have, like, a specific workout on more like the PPL portion, like, yeah, I would say that's, like, correct, like, correct programming. If you don't know what you're doing at first, you know, it's okay. But once you get started, or I wish, that's what I wish I learned, that the PPL dan maw. I didn't really know anything about the gym, but if I knew, you know, to just stick to that. Yeah, you could have maximized your gains. Yeah. Yeah, for me too, I think it's kind of similar. I try, 2021 khawng maw, I can try ngei e. Then I fail because, like, I went to the gym, gym ah pai in a, tua hi ciang a machine te khat khit khat test kawikawi e. Yeah. Bang training program bang ci la om lo in a, you just get sore, tua hi ciang a kha khat khawng khit ciang a hi nawn lo e. Yeah, 'cause you don't have any plan, long time plan ci la nei lo in a. Nungkum a ka kipat ci la, I think the main reason why I success, nungkum a kipan, nungkum a ka kipat pen, tukum dong maw, pongman tak a, consistent tak a ka hih zawhna pen i, I think program khat tawh pai e kei. Tua la program zong advance vet lo. A day le B day hi ziau in a. A day ciang a chest, tricep le some leg hi ziau in a. B day ciang a pen back, bicep le leg mah hi ziau in a. A basic movement pattern te bek hi ziau e. Machine khawng zong tampi om te try nawn lo in a, hi squat cih khawng tawh hi ciang a, hi rows cih khawng. Tua dan hi simple mahmah movement pattern te tawh kipan in a maw. Tua dan simple tak a pan leng zong damdam a kipai to thei mate. Yeah, you just gotta, you know, it's like you know that you're doing something, like, you know, instead of, like, being sore dan maw, you know, like, that's, like, the way. So totally, yeah. Tua khit ciang a i misconception ci ding hia, myth a om pen i gym khawng mi, gym pai ding ci leng, "I don't wanna get too big, kei tua dan gol lo nuam lo," a ci ci khawng e. And I'm like, "You're not going to." No, unless you, like, you know, take steroids. Yeah, yeah. Even if you take steroid, if you don't put the work in, nope. Gol veva pah lo e maw. You'll look big, but you don't look, like, big like how you want to. Yeah, slightly bigger than what you were before, but e hang a tua professional bodybuilder te la kigol pah lo e. Pawlkhat ten tua dan ding sa e. Buff buff ding sa e. Yeah, they think, a lot of people think, you know, you take steroids, you'll be like them. Yeah. But it take years to build that. So, like, if you are, like, numeite diakdiak bang amau a gol veva ding lau e maw, but it doesn't have to be like that ci dan maw, ei exercise tawh zong kisai. Tua hi ciang a, a dang i myth khat pen, gym khawng pai lo ding maw khawng ci leng lawmte kiangah, kei an nek tang zo lo khawng ci e. Oh, like, they can't. Yeah, they can't diet or, like, they can't give up what they eat or whatever. E hang a, kei i muh dan hi leh, you don't necessarily have to. I gym pai pen benefit tam mahmah in a, i kei bang hi leng zong nungkum sunga diet khawng hih khol lo e. I just eat more protein a tamzaw ne. Tua hi ciang a, yeah, an pen themcik tawmsak zaw in a, singtek khawng themcik ne zaw hi ziau in a, ka duh khawng, chuchin khawng, chocolate khawng om le zong ne lele, chip khawng, fries khawng, burger khawng ka duh le zong ne lele maw. Yeah, you're not, like, competing, but, you know, it's just like you make it a lifestyle dan maw. Yeah. So you can follow it, like, easy. Tua e, kipat cil pen, tua dan a ei mindset a pen, a diakdiak a New Year khawng ciang a, New Year, New Me ci in a, diet kei, extreme tak a pai kei in a. Tua dan ciang a pen, 'cause you're not used to that kind of lifestyle, so you're gonna fail very fast. Yeah, yeah. Tua hi ciang a nang i lifestyle tawh a kituak theithei ding a, small thing te a neuneu a khel masa ding in a maw, damdam a pai toto ding e maw. Sempi a ut e i cih ciang a step khat ta kah toto ding e. Pawlkhatte i extreme lua a kingaihsun pahpah i ciang a gym khawng pai ngam lo e. Oh, maw. Yeah. Yeah, I know what you mean. It's like they think, you know, they're already at that point. Yeah, yeah. They don't see, like, you know, some people that I talk to, like, whenever I talk to them about going to, they're like, "I can't diet, therefore I can't go to the gym." But in reality, it doesn't have to be like that. No, you just gotta, like, add it, like, little by little, like, into your life, you know? Tua e. Ina, okay. Ina i gym khong i pai loh hang zong exercise khong in pan zong kipan thei lel cih dan zong nang zong gen khia maw. Nang zong tua dan mah a kipan maw. Ina, a tam zong zong tua dan mah kipan ina, ina. I tua le a tawpna ah nang i ong ki follow theih nading social media cih khong na om na? Ai, om ai. Okay. Instagram ah khong ah bek nei nge maw. Instagram, Facebook zong nei na ia? Facebook nei mah, tua hang ken active lo lo maw. Active lo lo. Okay. Mawtaw bek bawl. Mawtaw bek zuak. Marketplace ah zuak maw. Marketplace ah zuak te ne na maw le Facebook ah na follow un la. Instagram link zong hia. Ya, den ciang na na drop ning maw. Ole, ole. Okay, thank you very much ina. Thank you. Tuni conversation pen zaknopsa a fitness tawh kisai khong i detail taka maw, hih sang a nasia zaw a kikum zaw lai ding cih dan khong na deih vua le zong ong gen le uh teh mailam ah part 2 fitness tawh kisai a deep taka maw, ki dive thei lai cih dan maw. Ina tuni a kikupte nong ngaihsak uh lungdam ina kipancil ka hih lai manun zong maw, khialhna khong om le zong feedback khong tampi kigen thei hi maw. Lungdam mahmah ina i mailam ciang kimu kik ni maw. So episode 1, manta. Episode 1, manta. Yay, let's go.